Te hara te kaupapa i kona? Te kaupapa nei, ana kia whakamohio atu ki ngā hāpuri, ki ngā iwi, ki ngā hapu o tēnei o ngā rohe. Nā mahi kua mahia e mātou o te papatawhai. Ko tō mātou mahi o mātou mahi i ngā marama kua hipa nei, kua aro pū ki ngā momo inanga nā e kia nei ko ngā momo waipei ki roto i ngā awa. Ko ngā awa ko kōwhiringia, ko tarawera, tai atu ki konei, kia whakatāne, ki te rāwhiti hoki kia waioweka. Sei aro pū ko tewhia ngā momo, nui ngā hua kua pūtai hoa, he pai. Kia mātou ngā mahuri o te orini, ko ngā hua, ko ngā whakapapa o ngā ika, because he maha ngā ika i roto nā, me ngā mātaurana o mātou awa, ko awa, mō mātou momo ika i roto i ngā awa. Me te kimi haere i nei, tirohia ki ngā mātaurana rereke. E pāna ki te papa atawhai me o rātou mahi. Ko tō mātou e hihi ana kia whakaako i wā tātou tamariki, kia mōhio ai tātou, he taonga tonu tēnei e rere pai ana ki roto i ngā awa nei. A me te hikaka, kua kita e tātou o te papatawhai, nā tamariki nei haramai, tamariki kura reo Māori nei he pai anō te rongo atu ki te reo Māori e rere pai ana ki tēnei momo hui huinga.